Betara Arya Candana tisaya tisnira lumawihi tejaning wulan. Setisnira kinalihan kalewihan tekapi wacana Sang Mahardika. Ikang dahana bagni tiksna mapanas lumawihi sira tejaning rawi. Panas nira kinalihan kalewihan tekapi wacananing duratmaka. Betara Ari Candana, tis Idane kalintang pisan, ngasorang sunar bulan. Tis Idane punika nikel ping kalih, kalintangin antuk panayuh wacanan Ida Sang Wicaksana. Punika genine ngendih ngabar-abar, dahat kebus ngasorang sunar surya. Kebusnyane punika nikel ping kalih kalintangin antuk bebaos ipun I Corah. Sejuknya Batara Ari Candana dapat mengalahkan sejuknya sinar rembulan. Sejuknya Batara Ari Candana dikalikan dua kali, masih kalah dengan sejuknya ucapan orang bijaksana. Begitu juga api yang menyala membara berkobar-kobar, sangat panas, mengalahkan panasnya surya. Namun panas itu jika dikalikan dua kali, masih kalah dengan panasnya ucapan orang corah atau jahat.